niñas tienen que arrancarme para ir a comer helado. ¿Quieren ir a probar el nuevo helado? ¿De qué, Ariane? De sirena. Que lanzó Rita, ya ustedes saben. Tienen que arrancarme, arráquenme. Niña, arrácame, niña. Bien. Así, por ahí. Sigan arrancando, que me están mareando. Sigan arrancando. Hablamos en breve. Hablamos en breve. Vamos en breve. Niña, arranca. Ya terminamos a sacarlo. Ahora vamos a ir a Rita a comprarle helado. Y van a ver si es agrio o algo dulce. No puedo esperar para probarlo. La otra vez probamos un azul y fue muy agrio. No sabemos si este es agrio o no. Sigan viendo. Hope you guys give us a like, un thumbs up y sigan viendo. Niña, una pregunta. ¿Qué tú estás diciendo? ¿Qué es eso que tú estás diciendo? Dite algo tú ahora, di algo tú. Habla bien. Habla, di algo, que tú vas a comer helado. Helado con chispa, con... Siga viendo. Que vamos a probar helado de sirena, de nuevo Rita. Una la colores. Siga viendo. Okay. Siga viendo. Es de qué colores. Siga viendo. Bye. Sí. Bueno, mi gente, ya se llevó la hora y ahora vamos a Rita. Mira esta niña rara porque nos vimos ahora mismo, pero vamos ya ahora. Vámonos, caminen, No te dejes mal. Mira, hablamos en breve, mi gente. Hablamos en breve. Mira, hablamos en Rita. Vamos a Rita. Pues, dale. Ahora vamos a Rita, estamos en el carro. No puedo esperar para probar ese helado. No puedo esperar a ver si agrio, dulce, no sabe. Sigan viendo, hablamos en breve. Bueno, ya mi gente, ya estamos muy cerca del camino, ya muy cerca. Sigan viendo. Bueno, mi gente, ya llegamos. No puedo esperar. Mira la puerta le pusieron el helado. Mira, la puerta le pusieron el helado. Así se ve. ¿Y quieren saber? El helado tiene agrio, está agrio. Te digo, es agrio. Agrio. Y a decir, nos pusieron esta colita. Es agrio. Te lo dije. Este es el helado. Es la foto del helado. Helado. Sí. ¿Con vainilla abajo? Sí. Ok, let me help you. No es agrio. Vanilla en... No es agrio. ¿Qué es? ¿Medium o large? I mean, small. Pruébalo. Large. Pruébalo. Mami, ¿Qué? quiero con sirena. Una sirena. ¿Tú quieres, Ariane? Sí. ¿Te gusta? Ya pruébalo. ¿Tú lo probaste? Sí, está bueno. ¿De los chiquitos o cómo? Uno por los dos. ¿Uno chiquito? Sí. Y... No puedo esperar, estamos a Rita. Aquí dice Rita. Ahí dice Rita. ¿Tú quieres helado? Está helado. ¿Cuál? La sirena. Esa. ¿Sí? Wow. Niña, ven acá. ¿Cuál te gusta más? ¿Esa o esta o esa? ¿Cuál? ¿Esta o esa? ¿Cuál? Dime. Esta. ¿Te gusta esto? Ahora, mi gente, cogimos el helado. Ahora voy a probarlo. Y yo también. Está bueno. Está muy buena. Abajo. Abajo.
probar tú primero? Está bueno, mami, está bueno. Mira para acá, mira para acá. Está muy buena. Muy buena. Muy buena. Yo nunca cogí un helado así muy buena. Yo quería que fuera agrio, pero no era agrio. Y no agrio tampoco. Es dulce, Sí, es dulce. con jalo. Muy bueno. Rita de aquí está muy bueno. Mira. Mira esa araña. Adiós. Hablamos en breve. Dale like y subscribe. A vemos en los próximos videos. Adiós. ¿Y tú, niña? Adiós. Ok, bye bye, bye bye. Bye.